और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plane vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Phainai Osa Mwtai Terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchangkukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. Swarnakamal ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa Mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarnakamal Showroom-ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa Mwtaini offer o norok kwbangma podrepod sokat tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa Mwtaini jora. एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो जूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plane vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। This is Hiali Jomatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The corpse of a 22 years old Tiprasa was recovered from the water canal nearby the bridge of Udaipur Jamtola on Monday morning. His name is Moto Singh Jamatia from Udaipur Dagmura village. The deceased youth has blood on his nose and mouth. It is believed that his life was taken elsewhere and his body was dumped in the canal near Jamtola Bridge. On the basis of tip-off, Bishalgarh Police recovered 350 bottles of intoxicating cough syrup, 2,665 bottles of Phensedyl and 48,000 intoxicating tablets after raiding Maman Mia's house near Bishalgarh Forest Office late on Sunday night. However, Bishalgarh Police could not arrest anyone. A demo train with six coaches from Gangasagar station in Bangladesh entered Nischinpur station in Agartala on Monday. Officials of NF Railway were also present at Nischinpur station in view of the arrival of experimental train from Bangladesh. A Bangladeshi was caught by BSF jawans who came to India illegally. His name is Suhail Ahmed, resident of Noakhali area of Bangladesh. At last, BSF jawans handed him over to Madhupur police. The CPIM of West Tripura District Committee protested in front of the office of the Director General of Police on Monday, demanding immediate exemplary punishment for the accused of schoolgirl Dipasri Das of Agartala Joynagar. Secretary of CPIM Paschim Tripura Jila Committee Ratan Das and other functionaries of CPIM were present. The price of onion is increasing rapidly. Not the bunch of onions, but the price is bringing tears to people's eyes. Affordable prices right in the middle of the festive season. Onion is being sold at 70 rupees per kg, but the food department is asleep. Ek double scoop vanilla. Nice, bro. Norok jotoni nok nukhungo no kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi manani bo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai kobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ। আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আসন্ন শারদীয়ার এই পুণ্য লগ্নে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আরও একবার হাজির সোনার গহনার আকর্ষণীয় সম্ভার নিয়ে, যেখানে আপনারা পেয়ে যাবেন সোনার গহনার মজুরিতে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। সাথে থাকছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার ও 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটায় একটি সোনার কয়েন। এছাড়া যে কোনো রূপোর গহনার মজুরিতে পেয়ে যান 100 শতাংশের বিশেষ ছাড়। আকর্ষণীয় অফারগুলো চলবে শুধুমাত্র 7ই অক্টোবর থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্রই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। Swarnakomal Jewellers Sharad Argha o samwtaini bagwi kaham sokha tei khaikwlaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega Lucky Draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei Daily Lucky Draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaikwlaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaikwlaimung rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. O samwtaini tero chwng sasa wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno o samwtaini kha kaham yapharo. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25 শতাংশ, হীরের গয়নাতে 15 শতাংশ ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10 শতাংশ ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Phainai Osa mwtai terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchangkukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmari ni simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. Swarna Kamal ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa mwtai ni bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Swarudorgo ni offer chengsujaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtai ni offer o norok kwbangma podrepod sokat tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa mwtai ni jorao norok jotoni nok nukhungo no kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kaham ni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Hambai. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7,000 টাকা। কি? মাত্র 7,000 টাকা? 7,000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গৃহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9ই অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আসন্ন শারদীয়ার এই পুণ্য লগ্নে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আরও একবার হাজির সোনার গহনার আকর্ষণীয় সম্ভার নিয়ে, যেখানে আপনারা পেয়ে যাবেন সোনার গহনার মজুরিতে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। সাথে থাকছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার ও 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটায় একটি সোনার কয়েন। এছাড়া যে কোনো রূপোর গহনার মজুরিতে পেয়ে যান 100 শতাংশের বিশেষ ছাড়। আকর্ষণীয় অফারগুলো চলবে শুধুমাত্র 7ই অক্টোবর থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্রই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। Swarna Kamal Jewellers Sharad Argha o samwtaini bagwi kaham sokha tei khaikwlaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei daily lucky draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaikwlaimung rwjaknai hirani kanmanwi ni baina o, 25% khaikwlaimung rwjaknai rangchakni kanmanwi ni baina o, salbrum paimani logi o sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwi no swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. O samwtaini tero chwng sasa wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno o samwtaini kha kaham yapharo. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25 শতাংশ, হীরের গয়নাতে 15 শতাংশ ও গৃহরত্নের মূল্যের ওপর 10 শতাংশ ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগ। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया हीरो ज़ूम। ज़ूम मचा ले। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। This is Hiyali Jomatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. The corpse of a 22 years old Tiprasa was recovered from the water canal nearby the bridge of Udaipur Jamtola on Monday morning. His name is Moto Singh Jamatia from Udaipur Dagmura village. The deceased youth has blood on his nose and mouth. It is believed that his life was taken elsewhere and his body was dumped in the canal near Jamtola bridge. On the basis of tip-off, Bishalgarh police recovered 350 bottles of intoxicating cough syrup, 2,665 bottles of Phensedyl and 48,000 intoxicating tablets after raiding Maman Mia's house near Bishalgarh Forest Office late on Sunday night. However, Bishalgarh police could not arrest anyone. A demo train with six coaches from Gangasagar station in Bangladesh entered Nischinpur station in Agartala on Monday. Officials of NF Railway were also present at Nischinpur station in view of the arrival of experimental train from Bangladesh. A Bangladeshi was caught by BSF jawans who came to India illegally. His name is Suhail Ahmed, resident of Noakhali area of Bangladesh. At last, BSF jawans handed him over to Madhupur police. The CPIM of West Tripura District Committee protested in front of the office of the Director General of Police on Monday, demanding immediate exemplary punishment for the accused of schoolgirl Dipasri Das of Agartala Joynagar. Secretary of CPIM Paschim Tripura Jila Committee Ratan Das and other functionaries of CPIM were present. The price of onion is increasing rapidly. Not the bunch of onions, but the price is bringing tears to people's eyes. Affordable prices right in the middle of the festive season. Onion is being sold at 70 rupees per kg, but the food department is asleep. Bringing to you the news of the day. The corpse of a 22 years old Tiprasa was recovered from the water canal nearby the bridge of Udaipur Jamtola on Monday morning. His name is Moto Singh Jamatia from Udaipur Dagmura village. The deceased youth has blood on his nose and mouth. It is believed that his life was taken elsewhere and his body was dumped in the canal near Jamtola bridge. On Monday morning, Udaipur Jamtola area was seen in chaos for a moment with the incident of a body of Tiprasa found from the water canal nearby the bridge of Udaipur Jamtola. Maharani Outpost Police reached at the location after they got the information of the incident. The deceased youth has blood on his nose and mouth. At first, the identity of the dead youth was not known. However, at last, one of the villagers of a man came and identified the body as Moto Singh Jamatia. Moto Singh Jamatia was from Udaipur Dagmura area, son of Molindro Jamatia. The deceased youth has blood on his nose and mouth. The villagers has not seen him in the village before, which is why it is believed that his life was taken elsewhere and his body was dumped in the canal near Jamtola Bridge. His mother and other members of his family arrived at the location after they got the information. ঘটনা তো আমি কিছু জানি না। ইয়াৰ ওপৰত। কোন সময় খবর পাইছে? এটা 6:30টার দিকে। এ কি করতে এমনিতে? হ্যাঁ? এ কি করে? এটি কিছু করে না, এনে বাড়ি থাকে আর কি। বিয়ে শাদী করছে? না, না। বাবা আছেনি? বাবা নাই, মা আছে একজন, একদম বুড়ি। বাবার নাম কি? বাবার নাম মলিন্দ্র জমাতিয়া। আপনারা কোন সময় খবর পেয়েছেন? 6:30টার দিকে সকাল। After the police arrived at the location, the dog squad was sent to the spot. Police sent the body to Tepania Hospital for post-mortem later. However, police hasn't arrested any of the offenders so far. Reported by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. On the basis of tip-off, Bishalgarh police recovered 350 bottles of intoxicating cough syrup, 2,665 bottles of Phensedyl and 48,000 intoxicating tablets after raiding Maman Mia's house near Bishalgarh Forest Office late on Sunday night. However, Bishalgarh police could not arrest anyone. According to the details, it is known that Mamon Mia, who was living nearby the Bishalgarh Forest Office, was indulged in the dealing of intoxicating drugs and other substance for a long time. However, police could not arrest him because they were waiting for the right time with evidence. At last, a report was sent to Bishalgarh Police Station that a lot of intoxicating substance were kept at Mamon Mia's house on Sunday. Bishalgarh police immediately raided the house of Mamon Mia nearby the Bishalgarh Forest Office. During the raid, Bishalgarh police recovered 350 bottles of intoxicating cough syrup, 2,665 bottles of Phensedyl and 48,000 intoxicating tablets. However, Bishalgarh police could not arrest anyone. The value of the drugs is 9 lakhs in the market, said the police officer. আমাদের কাছে একটা খবর আসে secret source যে জাঙ্গালিয়া forest অফিসের পিছনে মামুন মিয়ার বাড়িতে হিউজ কোয়ান্টিটি মানে এসকফ, ফেন্সিডিল এরকম মজুদ আছে। তারপর আমরা যথারীতি আমাদের গোকুলনগর BSF headquarter plus আমাদের এসডিএম, আমাদের এসপি স্যার এবং এসডিএম স্যারকেও জানানোর ব্যাপারটা। তারপর আমাদের যথারীতি বিএসএফ পার্সোনেলও আছে, ডিসিএম স্যারও এসছেন। তারপর আমরা ওইখানে রেড করে এবং huge quantity Phensedyl এবং এসকফ উদ্ধার হয়। তো এটা ওই মামুন মিয়ার বাড়ি থেকে, যদিও সে পলাতক আছে। তো এই সুবাদে আমরা একটা এনডিপিএস কেস নিচ্ছি। তো বাকি যা এটার সঙ্গে লিঙ্ক আছে আমরা দেখব। স্যার, ফেন্সিডিল এবং এসকফ ছাড়া কি অন্য কিছু উদ্ধার হয়েছে? হ্যাঁ, আমরা কিছু পরিমাণ ট্যাবলেটও উদ্ধার হয়েছে, যেগুলি ট্যাপান্ডোল এরকম নাম আছে। তো এটাও এটার মধ্যে অ্যাড হয়ে যাবে। স্যার, আপনারা যখন এই অভিযানটা করছিলেন, তখন কি মামুন মিয়া বাড়িতে ছিল? না, তখন বাড়িতে ছিল না। স্যার, বাড়িতে কে কে ছিল? বাড়িতে এমনিতে কেউই ছিল না। পরিত্যক্ত ঘর? পরিত্যক্ত না, এটা মানে তাদের বাসস্থানই এবং আমরা যথারীতি লোকাল যারা রিপ্রেজেন্টেটিভ আছে, আমরা ওনাদেরকে মানে কল করি এবং তারাও আসে আমাদের মানে সহযোগে আমরা রেড করি। তো কতজনের বিরুদ্ধে মামলা নথিভুক্ত করা হবে? এখনো তো তারা মানে আসেনি, তো মামুন মিয়া তো অবশ্যই, উপরে এটার সঙ্গে আরও কে আছে দেখছি। স্যার, কত টাকার? বাজার মূল্য তো অ্যাকচুয়ালি হবে, এটা আমার যা কোয়ান্টিটি বা এরকম হচ্ছে, প্রায় হবে প্রায় 8-10 লাখ টাকার মতো হবে। An FIR was lodged against Mamun Mia, a drug dealer, under NDPS Act, and the police are now investigating the case thoroughly and has set out their effort to arrest the drug dealer. Reported by Ashish from Bishalgarh, Chini Khorang. A demo train with six coaches from Gangasagar station in Bangladesh entered Nischinpur station in Agartala on Monday. Officials of NF Railway were also present at Nischinpur station in view of the arrival of experimental train from Bangladesh. It is only a matter of time before the Agartala-Dhaka rail service starts. The long wait of the people of India and Bangladesh is going to end soon. Successful trial run of freight train from Gangasagar in Bangladesh to Zero Point on Indo-Bangla border was held on October 26. On that day, an engine with four freight coaches moved from Gangasagar to Zero Point on the border. All preparation have been finalized for the official launch of rail service between Agartala to Dhaka. A demo train with six coaches from Gangasagar station in Bangladesh entered Nischinpur station in Agartala on Monday. Officials of NF Railway were also present at Nischinpur station in view of the arrival of experimental train from Bangladesh. The total distance from Gangasagar in Bangladesh to Nischinpur station in Agartala is 8 kilometer, and a train from Gangasagar to Nischinpur will take 9 minutes, said the Indian Railway Department Director Gourango Chowdhury. In Tripura. Yeah. So, till now, what is the situation, when it may inaugurate officially? This is the first goods train of MG from Bangladesh Railway, entering Nischintapur today. This is the first day and first trial run. And the distance from Gangasagar to here is around 8.1 kilometer. 1 kilometer. And total project is 12.24 kilometer, 5.46 kilometer in India portion and 6.78 kilometer in Bangladesh portion. So Gangasagar is the first station which connects India, Tripura, I mean Nischintapur. So this was first trial run and it has been successful. Observed successful. Now this train will go back to Bangladesh again after necessary formalities of this aviation and all. So there are six members team, in loco pilots, two pilots and one QA engineer, traffic inspector. All of them you have seen, they are now entering their passports here. So I'm very happy to announce that it is a very long pending project. So it has been successfully inaugurated in the MG portion today itself. And BG portion, it will take 1 or 2 more months to connect Agartala station. This is open now. This may be considered to be open for goods traffic only by MG from MG. Bangladesh. What is the total cost of the project around? Till now, it is 8.62 crores. 862.5 crores till now. It is going to be a little higher as soon as it will be finalized. Soon as it's final. Some more works are Officially, when chances are there to inaugurate officially? No, it is going to open very soon. For MG goods train, it will be open very soon. But for passenger trains, there are some other technical formalities to be observed by Indian Railways and Bangladesh Railway Board. So then the goods train, then the passenger train will be open. Sir, your good name and your designation? My name is Gunindra Chaudhary. I am executive engineer in charge of this project. I am the engineer in charge. Thank you. The local master of the demo train with six coaches from Gangasagar station in Bangladesh said that the people of both countries will benefit if this service is started in full swing. He is happy to operate the train on the new line. আসলে বাংলাদেশ রেলওয়ে এবং Indian railway দুই দেশের ভিতরে পূর্বাঞ্চলের, বিশেষ করে বাংলাদেশ রেলওয়ের পূর্বাঞ্চলের ভিতরে প্রথম সংযোজন। পশ্চিমাঞ্চলে আছে, বেনাপোল দিক দিয়ে করিডোর আছে, কিন্তু পূর্বাঞ্চলে নেই। এই পূর্বাঞ্চলের আগরতলা, নিশ্চিন্তপুর প্লাস গঙ্গাসাগরের মধ্যে সাথে যে করিডোর স্থাপিত হয়েছে, এটা কিন্তু আমাদের জন্য, দুই দেশের জন্য একটা শুভ সূচনা। পাশাপাশি আমি সরকারি চাকরিজীবী হিসেবে আমার জন্য একটা গর্বের বিষয়, আমি এই কাজে এটাতে শরিক হতে পেরে। তাছাড়া এই দুই দেশের ভিতরে বিশেষ করে ট্যুরিজম, চিকিৎসা, ব্যবসা, এই তিন ক্ষেত্রে মানে উন্নতি লাভ করবে বলে আশা করি আর কি। কিরকম লাগছে এই প্রথম আজকে আপনি ট্রায়াল রান? হ্যাঁ, সরকারি চাকরির সুবাদে প্রথমে আসতে পেরে ট্রায়াল ট্রেনের প্রথম ট্রায়ালে খুব নিজেকে ধন্য এবং সৌভাগ্যবান মনে করছি। গঙ্গাসাগর থেকে ছেড়ে এখানটায় নিশ্চিন্তপুর পর্যন্ত আসতে মোটামুটি কত সময় লেগেছে? 20 মিনিট লেগেছে, 20 মিনিট। গঙ্গাসাগর থেকে এখানে 20 মিনিট লাগছে। তো রাস্তায় কোনো ধরনের না, রাস্তায় কোনো ধরনের প্রতিবন্ধকতা, সমস্যা হয়নি। এটা কি আপনারা আস্তে আস্তে আসার জন্য 20 মিনিট লেগেছে না? হ্যাঁ, আস্তে আস্তে মানে ওইটা তো এখনো মোটামুটি গতিবেগ হ্যাঁ, ইমিগ্রেশন আছে, সীমানার ভিতরে জিরো পয়েন্টের চেকের চেকপোস্টের ব্যাপার আছে, এই জন্য, না হলে আরো যদি তীব্র গতিতে আসতেন, মানে আপনাদের তাহলে 10 মিনিট। 10 মিনিট লাগতো। 10 মিনিট। আপনার নাম আর পরিচয়? আমার নাম আব্দুর রহিম, আমি ট্রেন পরিচালক, ওই বাংলাদেশ রেলওয়ে চট্টগ্রামে। চট্টগ্রাম? চট্টগ্রাম। Gourango Chaudhary, the project director of the Indian section, said that for the first time a cargo vehicle from Bangladesh entered Nischinpur. The train will again return to Bangladesh. A total of rupees 862.5 crore has been spent on this project, said the director of Indian Railway. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A Bangladeshi was caught by BSF jawans who came to India illegally. His name is Suhail Ahmed, resident of Noakhali area of Bangladesh. At last, BSF jawans handed him over to Madhupur police. Like a festival or a fair, the intrusion of migrants illegally entering in India to Tripura is very common nowadays. They can make their Aadhaar card, ration card, and citizenship certificate of India within a few weeks of staying in Tripura. Even the citizen of India cannot issue their certificates that fast. But the illegal migrant has the fast forward channel in the country. In this work, some of the SDM officers and tehsildar and higher officials of government are said to be involved. On the other hand, once again, an illegal migrant from Bangladesh entering the country illegally and was caught by BSF jawans. His name is Suhel Ahmed, resident of Noakhali area of Bangladesh. At last, BSF jawans handed him over to Madhupur police. BSF এ কুড়িডাঙ্গা BOP থেকে তারা আটক করেছে, আমরা কাছে এনে দিয়েছে, আমরা এখন কেস দিয়েছি। এর নাম কি? আমার নাম? এর নাম? ওর নাম হলো সোহেল আহমেদ, বয়সটা 32। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি বাংলাদেশ নোয়াখালী। কিভাবে এখানে আসছিল তারা? এখানে কিভাবে যে হয়তো করতে পারতো না, এভাবে কি লিগে আছে কাজে, বিভিন্ন রকম কাজকর্ম করার লিগে হয়তো। তারকাটা বেড়া ডিঙিয়ে আসলো নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমি তো তারকাটা বেড়া ডিঙিয়ে আইছি। ওর সাথে পাসপোর্ট এবং বাংলাদেশ টাকা পাওয়া গেছে। এখন কোথায়? থানাতে আছে নাকি? হ্যাঁ, এখন মধুপুর পিএস আছে। Madhupur police has presented him to the court on Monday on the crime of entering in the country illegally. Reported by Ashish from Bishalgarh, Chini Khorang. The CPIM of West Tripura District Committee protested in front of the office of the Director General of Police on Monday, demanding immediate exemplary punishment for the accused of schoolgirl Dipashree Das of Agartala Joynagar. Secretary of CPIM Paschim Tripura Jila Committee Ratan Das and other functionaries of CPIM were present. Once again, a girl of Agartala, Bordowali, has to lose her life falling in the trap of fake love of a man. Her name was Dipashree Das. On the last 10th of October, this girl tried to commit suicide in the house of the councillor Biplab Sen of Sabroom Kalachora area. However, the family members immediately noticed that and took her to hospital at Santir Bazar, but then was referred to Agartala GB Hospital because she was in a critical condition. However, her condition worsened up and she was sent to private hospital of Kolkata. But the doctor said that it was impossible to save her, which is why they brought her back to the state. At last, she died on the way home from Kolkata. After the incident, the councillor of Sabroom Kalachora area, Biplab Sen, and his wife were accused of killing the girl. CPIM State Secretary Jitendra Chaudhary wrote to State Police DGP to take a strict action against the accused. After that, once again, the CPIM of West Tripura District Committee protested in front of the office of the Director General of Police on Monday, demanding immediate exemplary punishment for the accused of schoolgirl Dipashree Das of Agartala Joynagar. Secretary of CPIM Paschim Tripura Jila Committee Ratan Das and other functionaries of CPIM were present. কালাছড়ায় বিপ্লব সেনের বাড়িতে তাকে আধমরা করে তোলা হয়, মানসিক যন্ত্রণায় বিদ্ধ করা হয়। মেয়েটি কাতরিয়েছে, মেয়েটি আর্তনাদ করেছে, তবু মেয়েটির মুক্তি নেই। তারপরে যখন রক্তাক্ত অবস্থা, সারা শরীরে মেয়েটির আঘাত, মেয়েটি আত্মহত্যা করতে চেয়েছে এবং এই যখন অবস্থা, মেয়েটি যখন মুমূর্ষু, বাঁচার কোনো আশা নেই, almost murder, almost killing, এই জায়গার মধ্যে নিয়ে গেছে বিপ্লব সেন, বিজেপি নেতা, ইনস্টিগেশন। এমন একটা জায়গাতে গেছে, যে জায়গাতে গেলে পরে একটি নাইনে পড়া একটি স্কুল ছাত্রী, এই ছাত্রীটি এই নির্যাতন সহ্য করতে না পেরে আধমরা অবস্থায় লুটিয়ে পড়েছে। তখন তাকে প্রথমে শান্তির বাজার হাসপাতাল, তারপরে জিবি হাসপাতাল, জিবি থেকে তাকে রেফার করে কলকাতায়। কলকাতা যাওয়ার পরে ডাক্তাররা ট্রিটমেন্ট করার পরে বলছে, কাকে নিয়ে এসছেন আমাদের কাছে? মেয়েটি তো অলরেডি নেই, মেয়েটি মৃত্যুর মুখোমুখি, এই মেয়েটি বাঁচার সম্ভাবনা নেই, এই মেয়েটির চিকিৎসা আমরা করতে পারছি না, আমরা দুঃখিত। আমাদের মানবিকতা দিয়ে আমরা সর্বোচ্চ চেষ্টা করেছি, চিকিৎসকরা কলকাতায় বলেছেন। তখন মেয়েটিকে, পরিবারের হাতে পয়সা নেই, তখন বিমান ভাড়া মারাত্মক, আনবে কিভাবে? তখন সড়ক পথে সম্ভবত মেয়েটিকে নিয়ে তারা রওনা দিয়েছেন। শেষ পর্যন্ত এসে কমলপুরের মানিক ভান্ডারের কাছে, আমি যতদূর জানি, এই রাজ্যের সংবাদপত্রে যা বেরিয়েছে, সেখানে এসে মেয়েটি মৃত্যুর কোলে ঢলে পড়েছে। কথাটি বলতে আমার কণ্ঠ রুদ্ধ হচ্ছে। এখানে যারা আছেন, আপনারা নিশ্চয়ই, আপনাদের মধ্যে মনুষ্যত্ব আছে। পুলিশ কর্মী যারা, বুঝতে পারছেন এই মেয়েটি মরে গেল, বাঁচানো গেল না। বিজেপি নেতারা ঘুষ দিতে চাইলো, মেয়েটির মা বাবাকে এসে বলল, "টাকা দেব, মামলা করবে না, চেপে যাও।" এই হচ্ছে অবস্থা। মহালয়া, সপ্তমী, অষ্টমী, নবমী, দশমী, মিছিল প্রতিমা নিরঞ্জনের। এর মধ্যে এই রাজ্যের জনগণ বলতে পারেন যে কমিউনিস্টদের বুঝি আর কোনো খেয়ে কাজ নেই, তারা রাস্তায় নেমেছে এখন উৎসবের দিনে। এই হচ্ছে পরিস্থিতি। তবু আমরা আমাদের পার্টির রাজ্য সম্পাদক জিতেন্দ্র চৌধুরী চিঠি দিয়েছেন ডিজি সাহেবকে, দিয়ে বলেছেন, একটা একটা করে আমি এখানে উল্লেখ করছি, special investigation team গঠন করা হোক for impartial investigation. এবং এই টিম গঠন করে সিট, দক্ষ, সৎ পুলিশ অফিসার দিয়ে এটা করা হোক, এই দাবি জিতেন্দ্র চৌধুরী রেখেছেন। তিনি বলেছেন, এই বিচার হতে হবে Indian penal code, এই বিচার হতে হবে পক্সো আইনে। এই দুটো সংবিধান সম্মত ভারতবর্ষের পুলিশের হাতে যে আইন, এই দুটো আইনে মামলা নিয়ে এর বিচার করতে হবে। ইতিমধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যের দলিতদের গণতান্ত্রিক সংগঠন তফসিলি সমন্বয়ের নেতৃবৃন্দ, তারা এই মেয়েটির পরিবারের সঙ্গে, সাংবাদিকদের সঙ্গে, পুলিশের সঙ্গে নানাভাবে কথা বলেছেন, বিক্ষোভ দেখিয়েছেন, তারা বিভিন্নভাবে বিষয়টি তুলে ধরেছেন। এই দলিত সংগঠন তফসিলি সমন্বয়, তারা তুলে বলেছেন যে এই মেয়েটির হত্যাকাণ্ড, এটা স্বাভাবিক মৃত্যু না, নির্যাতনের ফলে মৃত্যু, কাজে এটা মার্ডার। এই মার্ডারের কেস হতে হবে ভারতবর্ষে ST SC Prevention of Atrocity Act 1989, এই আইনের আওতায় এই বিচার করতে হবে। আমি স্পেসিফিক এইগুলো বললাম। এই দাবিতে সিপিআইএম রাজ্য সম্পাদক জিতেন্দ্র চৌধুরী এবং তফসিলি সমন্বয়ের নেতৃবৃন্দ এই চারটি বিষয় তুলে ধরে বলেছেন, এই হত্যাকাণ্ডকে ষড়যন্ত্র করে চাপা দেওয়া যাবে না, যা কিনা পুলিশের একাংশ অপচেষ্টায় লিপ্ত, শাসক দলের সঙ্গে লাইন করে। গত 5 বছর, 5.5 বছরে এই রাজ্যে আমরা যা দেখছি, একটি ক্ষেত্রেও নারী নির্যাতনকারীদের বিরুদ্ধে পুলিশ কার্যকরী কনভিকশন হওয়ার মতো কোনো ব্যবস্থা গ্রহণ করতে পারেনি। এর চাইতে লজ্জার, এর চাইতে ধিক্কারের আর কি হতে পারে? এইটা আমাদের তিক্ত অভিজ্ঞতা। এই অভিজ্ঞতার সূত্রেই আমরা এখানে দাবি করছি, দীপশ্রী দাস, এই যে মৃত্যুর সঙ্গে যারা যুক্ত, এই যে হত্যাকাণ্ড, এই হত্যাকাণ্ডের সুষ্ঠু তদন্তক্রমে দোষী এখন পর্যন্ত এখানে দাঁড়িয়ে আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমি দুটো নাম বলেছি, বরদোয়ালির অরুণ হালদার এবং সাব্রুমের কালাছড়ার বিপ্লব সেন এবং তার সঙ্গে মদতদাতা আর যারা যারা যুক্ত আছে সবাইকে খুঁজে বের করে প্রেসিডেন্টস কালার লাভ করা পুলিশ বামফ্রন্টের আমলে পারে না খুঁজে বের করতে, শাস্তি দিতে পারে না। এটা কোনো কথা না। পুলিশ এই ব্যাপারে তদন্ত করে দোষীদের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তির ব্যবস্থা করুক, পুলিশ তদন্ত করুক, চিহ্নিত করুক, এই হত্যাকাণ্ডের সঙ্গে যুক্ত যারা, তাকে আদালতে সোপর্দ করে তার যাতে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি হয় সেই ব্যবস্থা করুক। The secretary of West Tripura District Committee, Ratan Das, also alleged that a section of the police is trying to suppress this incident by plotting. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The price of onion is increasing rapidly. Not the bunch of onions, but the price is bringing tears to people's eyes. Affordable prices right in the middle of the festive season. Onion is being sold at 70 rupees per kg, but the food department is asleep. There is no relief for our people. The prices of some things are increasing throughout the year. Sometimes tomato, ginger, sometimes onion. the prices of some things are increasing. Along with this, the price of other things is also increasing. If the price of one thing decreases slightly, the price of another essential item in the market increases. After the end of the festive, the prices of onion is increasing rapidly, which is why not with the onion but with the prices of onion, the tears roll down from the eyes of people. Onion is being sold at 70 rupees per kg, but the food department is asleep. দাম এখন কত চলতেছে? কত করে? 60 টাকা চলছে। পাইকারি, পাইকারি 56 টাকা চলছে, আর খুচরা বাজার 60 টাকা বিক্রি করছে। আচ্ছা, কবে বেড়েছে এটা? আজকে 3-4 দিন হয়েছে। মানে কাস্টমার কেমন আসছে আপনার? কাস্টমার তো কমেই যাবে, দাম বাড়লে তো অটোমেটিক কম খায়। আপনার লাভ হচ্ছে না? হ্যাঁ? লাভ হচ্ছে না আপনাদের? লাভ হবে কেমন? 55 টাকা, 56 টাকা পেঁয়াজ কিনলে 60 টাকা পড়তা পড়ে, পেঁয়াজ যে পচা পড়ে, এক বস্তা ভাঙলে 2-3 কেজি ফেলে দিতে হয়। এই 60 টাকা পড়তা পড়ে, খুচরা বিক্রি করতে হচ্ছে 60 টাকা, লাভ হচ্ছে না তো। লক্ষ্মী পূজা পরেই বেড়েছে না? লক্ষ্মী পূজা পূজা আগের থেকেই বেড়েছে। বেড়েছে। কাস্টমার এসে কি বলছে আপনাদের? কাস্টমার তো বলছে দাম বেড়েছে কেন? আমরা কি বলবো, দাম কিনে আনি বেশি দিয়ে। আচ্ছা, পেঁয়াজের গুণগত মান কেমন? পেঁয়াজ তো এখন পুরান, একটু নিয়মে আসে। মানে আগে যে কম ছিল, আর লাস্ট কত বিক্রি করেছেন আপনারা? হ্যাঁ, লাস্ট 50 টাকা বিক্রি করেছি। মানে 10 টাকা বেড়েছে। এই সময় গুণগত মান কেমন ছিল, না সব ঠিকই আছে? একই, পুরান পেঁয়াজের গুণগত মান একই থাকে, তো বাদ যায়। বস্তা প্রতি 2-3 কেজি বাদ ফেলে দিতে হয়। আর এর থেকে বেশি বেড়েছে পেঁয়াজ এখন? এতদিন তো ব্যবসা করছেন। এখন অবধি 60 টাকাই চলছে। এর উপরে হয়নি? যে পজিশন 70 টাকা যাওয়ার সম্ভাবনা আছে। বাড়তে পারে। বাড়তে পারে। তাহলে সাধারণ বাড়লে আপনাদের তো লাভ হচ্ছে না। আমরা লাভের অঙ্ক একই থাকে, লাভ মার্জিন কম। আর যারা কিনতে আসে তারা কি কমপ্লেন করছে কিছু? হ্যাঁ, কমপ্লেন তো হবেই, হঠাৎ করে দাম বাড়লে তো কমপ্লেন করবেই। না, হঠাৎ 10 টাকা বেড়ে গিয়েছে, তার জন্য। কমপ্লেন তো করবেই, পরিশ্রম হয় তো, রুজি কষ্ট। না, 50 টাকা থেকে 51, 52, 53 মানা যায়, কিন্তু হঠাৎ করে 10 টাকা বেড়ে গেল হঠাৎ করে, তার জন্য। মানে মালিকরা দাম বেশি চাইছে, তারা বাইরে মালের দাম দিলে বেশি, তারা দাম বেশি চায়। আমরা তো খুচরা দোকানদার, আনতে হয়, আমরা তো গাড়ি গাড়ি আনি না, আমরা একটা দুইটা আনতে হয়, অতএব এই দামে বিক্রি করতে হয়। At this time, due to the increase in onion prices, low-income people are facing problems, can't figure out how to raise a family. As the price of onion has increased suddenly, people are sighing. Allegedly, the price of onion has increased in the market, but the food department is asleep. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Now, it's time for a short break. For more exclusive news and to get latest update about the state and the nation, keep watching Chini Khorang. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ jewellers নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গৃহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদিয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গৃহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদিয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9ই অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Welcome to the most exciting and exclusive news after a short break. Once more, let us look at the headlines of the day. The corpse of a 22 years old Tiprasa was recovered from the water canal nearby the bridge of Udaipur Jamtola on Monday morning. His name is Motosing Jamatia from Udaipur Dagmura village. The deceased youth has blood on his nose and mouth. It is believed that his life was taken elsewhere and his body was dumped in the canal near Jamtola bridge. On the basis of tip-off, Bishalgarh police recovered 350 bottles of intoxicating cough syrup, 2,665 bottles of Phensedyl and 48,000 intoxicating tablets after raiding Maman Mia's house near Bishalgarh Forest Office late on Sunday night. However, Bishalgarh police could not arrest anyone. A demo train with six coaches from Gangasagar station in Bangladesh entered Nischinpur station in Agartala on Monday. Officials of NF Railway were also present at Nischinpur station in view of the arrival of experimental train from Bangladesh. A Bangladeshi was caught by BSF jawans who came to India illegally. His name is Suhail Ahmed, resident of Noakhali area of Bangladesh. At last, BSF jawans handed him over to Madhupur police. The CPIM of West Tripura District Committee protested in front of the office of the Director General of Police on Monday, demanding immediate exemplary punishment for the accused of schoolgirl Dipasri Das of Agartala Joynagar. Secretary of CPIM Paschim Tripura Jila Committee Ratan Das and other functionaries of CPIM were present. The price of onion is increasing rapidly. Not the bunch of onions, but the price is bringing tears to people's eyes. Affordable prices right in the middle of the festive season. Onion is being sold at 70 rupees per kg, but the food department is asleep. Bringing to you the news of the day. The club is an important institution. The environment of the area depends on its work. Social status is determined. Chief Minister Dr. Manik Saha said this at a program of giving an award to Agartala Southern Clubs organized by Swami Vivekananda Club on Sunday. Under the initiatives of Swami Vivekananda Club on Sunday, 17 clubs of Agartala Southern Clubs were given an award. The program was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha by lighting the lamp. It is attended by AMC Mayor Deepak Majumdar, Corporator Shampa Sarkar Chowdhury, Abhijit Malik, Club President Saryu Chakraborty, Member Bipul De and others. Speaking in the occasion, Chief Minister Dr. Manik Saha said that the club is an important institution. The environment of the area depends on its work. Social status is determined through it. এতদিন ধরে club culture, আমরা 70 দশকে এখানে হয়তো বা অনেকের জন্ম হয়নি, বা যারা পুরনো ব্যক্তি তারা জানে কি অবস্থা ছিল। ক্লাব মানে একটা আতঙ্কের বিষয় ছিল। ডিভাইড অ্যান্ড পলিসিতে এখানে বলার চেষ্টা করেছেন, মাননীয় দীপকবাবু বলছেন, যে একটা ডিভাইড এন্ড পলিসিতে ক্লাবে ক্লাবের মধ্যে যদি একটা ডিভিশন থাকে, তাহলে আমাদের ঘোলা জলে মাছ ধরাটা খুব ইজি হয়। আর আমরা সরকার আসার পর আমরা বলছি, আমরা ডিভাইড এন্ড পলিসিতে আমরা মানি না, আমরা সবাইকে নিয়ে আমরা চলতে চাই। সবাই যদি একসাথে চলে, তবেই আমরা এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, তবেই আমরা এক সমাজ শ্রেষ্ঠ সমাজ আমরা তৈরি করতে পারবো। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী সবসময় এই কথাটা বলেন যে এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত। এবং বিভিন্ন বিষয় এখন আসছে আমাদের ডেভেলপমেন্ট। আমরা সরকারে আছি, আমরা বারবার বলছি, আমরা সমস্যার সমাধান সৃষ্টি করে এতদিন দেখেছি সরকারে টিকে ছিল অনেক, কিন্তু আমরা চাই সমস্যার সমাধানের মাধ্যমে আমরা সরকারে থাকতে চাই এবং সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। সব সময় সমাধানের মাধ্যমে আমরা কাজ করছি। সব সমস্যার সমাধান হয়ে যাবে সেই দাবি আমরা করছি না, কিন্তু চেষ্টা আছে কিনা সেটা ইম্পর্টেন্ট এবং সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। ডেভেলপমেন্ট হবে, ডেভেলপমেন্টের কোনো খামতি হবে না। ত্রিপুরার চেহারাই পাল্টে যাবে কিছুদিনের মধ্যে। আপনি দেখবেন, কাল পরশুর মধ্যে আপনারা খবর পাবেন, এখান থেকে ট্রেন যেটা বাংলাদেশ যাচ্ছে, তারও উদ্বোধন হয়ে যাবে। আপনারা আমাদের মৈত্রী সেতু যখন সাব্রুমে সেটা শুরু হয়ে যাবে, সাউথ ইস্ট এশিয়ার একটা প্রবেশদ্বার হবে। Special economic zone সেখানে অলরেডি তৈরি হয়ে গেছে কাজ। বিভিন্ন যারা ইনভেস্টাররা তারা আসছে এখানে, মেডিকেল কলেজ করার জন্য আসছে, হসপিটাল করার জন্য আসছে। শান্তি সম্প্রীতি যদি ঠিক থাকে, তবেই মানুষ মানে এই আমাদের ত্রিপুরাতে মানে আসতে চায়, যেহেতু আমরা সেটা মেনটেন করি। কিছুদিন আগে সেফটি ড্যাম একটা আমাদের প্রোগ্রাম সেমিনার ছিল, আমি জয়পুরেও গেছি। সেখানেও আমি দেখেছি যারা ইনভেস্টাররা, তারা আমার সাথে দেখা করতে চায়। আমি ওনাদেরকে সময় দিলাম, প্রায় 1.5 ঘন্টা আমি ওনাদের সাথে বসেছি। 50 থেকে 60 জন ওখানকার যারা বিজনেসম্যান, ইনভেস্টার, তারা আমার সাথে কথা বললো এবং তারা ত্রিপুরাতে আসতে চায়। সব মানুষ এখন যেহেতু সোশ্যাল মিডিয়ার যুগ, ইন্টারনেটের যুগ, সবাই খবর রাখে যে নর্থ ইস্টের মধ্যে এখন ত্রিপুরা বলতে গেলে এত সুন্দর একটা পরিবেশ, আইন শৃঙ্খলার দিক দিয়ে 28টা আমাদের যে রাজ্য আছে, সে 28টা রাজ্যের নিচের দিক থেকে আমরা অ্যাভারেজ যদি ধরি, তো পঞ্চম স্থানে আমাদের আছে। তো এই যে বিষয়, সব মানুষ দেখে, মানুষ আসতে চায় এবং আমরাও ওয়েলকাম করি। এবং আমাদের যে বিভিন্ন যে ইন্ডাস্ট্রিয়াল এস্টেট আছে, আমি জানি না এখানে সবাই গেছেন কিনা, বোধিজগনগরে, কুমারঘাটে আপনারা যদি যান, একবার দেখে আসবেন, এত সুন্দর। যারা ওইখানে ইনভেস্ট করছেন, আমাদের ত্রিপুরার লোকেরা এর মধ্যে ইনভেস্টমেন্ট করেছেন এবং মানে যাকে বলে যে সুন্দরভাবে ইন্ডাস্ট্রি ডেভেলপমেন্ট কিভাবে হচ্ছে, একবার দেখলে আপনারা বুঝতে পারবেন। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. Former Minister Sunil Chandra Das has left this world on Monday afternoon. He was 78 years old during his death. State Congress Committee shows their condolences to his family. As soon as the news of the death of former Minister Sunil Chandra Das was spread, Sudhangshu Das, MLA Bhagwan Chandra Das, ex-MLA Deba Chandra Rangkhol, including the members of Congress and CPIM, arrived at the house of the former minister immediately. আজকে কথা বলছি। সুনীল দাস, ex minister, থৈমানি আরো থাংখা। আজকে যখন সত্যি অত্যন্ত বেদনাদায়ক বিষয়। যিনি সুনীল চন্দ্র দাস, দীর্ঘদিন ধরেই উনি ওনার নিজ বাসভবনে অসুস্থ অবস্থায় ছিলেন। উনি প্রাক্তন মন্ত্রী ছিলেন গত জোট আমলে। পরবর্তী সময়ে উনি বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের সঙ্গে ওনার সম্পর্ক ছিল। আজকে ওনার নিজ বাসভবনেই উনি শেষ নিঃশ্বাস ত্যাগ করেন, পরলোক গমন করেন। তো আমরা ওনার বাড়িতে এসেছি, উপস্থিত হয়েছি। আমরা জানি উনি ফটিকরায় বিধানসভা কেন্দ্র থেকে বিধায়ক ছিলেন এবং ওই সময়ে ওনার যথেষ্ট ভূমিকা ছিল, সজ্জন ব্যক্তি ছিলেন। ওনার মৃত্যুতে সত্যিই আমাদের যে একটা ক্ষতি হয়েছে, সেটা অস্বীকার করার মতো কিছুই নেই। যথেষ্ট ক্ষতি হয়েছে, কিন্তু কিছু করার নেই, সবাইকে যেতে হবে। আমি ঠাকুরের কাছে ওনার আত্মার চিরশান্তি এবং সদ্গতি আমি কামনা করছি। ঈশ্বর যেন ওনাকে সঠিকভাবে নিয়ে যান এবং পরিবার পরিজনদের প্রতি আমি সমবেদনা জানাচ্ছি। কিছুক্ষণের মধ্যেই ওনার এই শবদেহ শ্মশানঘাটে নিয়ে যাওয়া হবে, guard of honour হবে। খবর পাওয়া মাত্রই আমি এখানে এসেছি। আমার প্রতি ওনার একটা নিবিড় সম্পর্ক ছিল। উনিও পুত্র স্নেহেই আমাকে দেখতেন। আমার বাবার সঙ্গে ওনার একটা সম্পর্ক ছিল। সেই হিসাবে মাঝে মধ্যে ওনার ফটিকরায় বাড়িতে আমি অনেকবার যেতাম, গিয়েছি, এখানেও আমি এসেছি। তো একটা নিবিড় সম্পর্ক আমার ছিল ওনার সঙ্গে। তো আজকের এই ঘটনা অত্যন্ত মর্মাহত এবং খুবই ব্যথিত। আমি ব্যক্তিগতভাবে অনেকটাই ব্যথিত হয়েছি। উনি প্রাক্তন মন্ত্রী যখন ছিলেন, সমাজের জন্য এবং মানুষের জন্য কি কি করে গিয়েছেন, এই ব্যাপারে একটু যদি বলেন। এখন একজন বিধায়ক বা মন্ত্রী, অনেকেরই ভূমিকা থাকে, কিন্তু ওনার একটা আলাদা ভূমিকা ছিল। যেমন আমরা জানি যে ফটিকরায় যেটা আম্বেদকর কলেজ, সেদিন উনি তার জন্য পুরা ক্রেডিটটা ওনারই ছিল এবং উনি আরও চেষ্টা করেছেন অনেক কিছু করার জন্য, অথবা শেষ পর্যন্ত এটা করা সম্ভব হয়নি, কিন্তু সমাজের প্রতি ওনার একটা যে দায়বদ্ধতা, উনি বরাবরই সেটা রেখে গিয়েছেন এবং সজ্জন ব্যক্তি ছিলেন। Bureau Report, Chini Khorang. Before the onset of winter, the Bhutanese arrive in the state with lots of winter clothes from distant Bhutan. Their business will be started from 2nd November onwards. They have been doing the business for around 40 years. For many years, Bhutanese people used to set up their stalls near Shakuntala Market in Orion Chomoni. However, from last year onwards, they were given a place in the old TRTC in Battala area of the city. This year, there are total 20 stalls, said the Bhutanese shopkeepers. हम लोग यहाँ आके एक महीना हो गया। एक महीना हो गया, फिर ये जगह लेना, दुकान बनाना भी एक महीना से ज़्यादा लग गया। फिर अभी नवंबर, अगले महीना 2 तारीख से, वेडनेसडे से हम स्टार्ट करेंगे। एक महीना हो गया यहाँ के। कितना स्टॉल खुला है इधर? 20 स्टॉल है। आप लोग कहाँ से आए? हम भूटानी, हम हर साल विंटर सीजन में हर साल 4 महीने के लिए यहाँ त्रिपुरा में आता है। हर साल अभी 35-40 साल हो गया हम यहाँ अगरतला में आते ही। क्या क्या नया कलेक्शन क्या आया? नया कलेक्शन हर साल हम चेंज करके लेके आता है। जैकेट, बच्चों का आइटम, बड़ों का जैकेट, स्वेटर सब नया नया लेके आता है। ये साल भी जैकेट नया है, स्वेटर भी नया है, बच्चों का भी नया है, नया लेके आया है। कैसा लगता है, कैसा सेल होगा क्या? ये तो मौसम का ऊपर वाले से दुआ मांगता हूँ हम लोग। जब ठंडा होगा तब हम लोग सेल अच्छा होता, ठंडा नहीं होता तो सेल नहीं। पिछले साल तो हम लॉस हुए थे, फिर ये साल जो अच्छा होगी उम्मीद है, उम्मीद लेके आया वो ऊपर वाले के हाथ में। हाँ। आपका शुभ नाम? मैं सोनम नोरबू भूटिया। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get latest update about the state and the nation, keep watching Chini Khorang. Swarnabhavan ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa Mwtai ni bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Shorudorbar ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa Mwtai ni offer o norok kwbangma podrepod sokat tai discounts rok bo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% company o rio tai discount ni making charge o norok bukwi manai. Khulumkha, o Asa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Asa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स है। इससे तो रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स है। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया हीरो ज़ूम। ज़ूम मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Phainai Osa mwtai terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchangkukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Ma Kunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simi no wngthung. Swarna Kamal ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Swarodorbar ni offer chengsujaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtaini offer o norok kwbangma podrepod sokat tai discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% company o tai discount ni making charge o norok bukwi mannai. Khulumkha, O Asha mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai.